Kiki Saputri beri pengakuan lupa undang Sule. Raffi Ahmad ngakak sampai batuk-batuk. Dikutip dari suara.com, di balik pernikahan megah Kiki Saputri dan Muhammad Hairi, ternyata terdapat banyak undangan yang terlewatkan. Bahkan baru-baru ini komedian asal Garut itu mengungkapkan bahwa ia lupa mengundang Sule. Dalam pengakuannya kepada Raffi Ahmad dan Irfan Hakim tersebut, Kiki lantas meminta maaf kepada komedian senior itu. Kiki mengaku masih mengingat bahwa Sule adalah suami Natalie. Hal itu yang membuatnya mengira bahwa dirinya telah mengirimkan undangan, sebab istri Hairi itu mengundang Natalie tetapi lupa mengundang Sule. Ada artis lagi, tapi ini mah beneran ya Kang Sule, maaf ya, ungkap Kiki Saputri. Mendengar hal tersebut sontak saja, Raffi Ahmad selaku host dari acara talkshow tersebut tak bisa menahan tawa. Bapak dua anak itu ngakak hingga terbatuk-batuk mendengar pengakuan Kiki Saputri tersebut. Ya Allah, makanya aku masih ingetnya sama Bunda Natalie, jadi aku kirimnya ke Bunda Natalie. Ya Allah, kata aku tuh ya, imbuhnya. Selain Sule, Ratu Roster Indonesia itu juga lupa mengundang Aldi Taher. Padahal Kiki mengungkapkan bahwa mantan suami Dewi Persik itu sudah mengingatkan Hairi perihal undangan pernikahannya. Lah, suami aku kocak juga, diingetin sama Aldi Taher, ngingetin undangannya men, iya kelewat, ungkap Kiki. Kayaknya kalau Aldi Taher sih sengaja, imbuhnya sembari bercanda. Lebih lanjut, Kiki menuturkan bahwa hal tersebut terjadi lantaran dirinya memang banyak pikiran ketika menjelang pernikahannya itu. Petinggi-petinggi TV juga udah keteriwah ngurusin undangan buat pejabat kita satu-satu, pungkasnya. Dapatkan update berita pilihan dan breaking news setiap hari dari Alin Official. Jangan lupa komen, like, dan subscribe supaya kalian tak ketinggalan berita artis tanah air Indonesia.